Shalom, ¿cómo están mi familia hermosa? ¿Listos para mañana? Mañana a la puesta de sol comienza la fiesta, la primera fiesta de otoño 2024, Yom Teruah o fiesta de aclamación, de sonar shofares, de gozo, de alegría, de gritos, de júbilo. Esperamos la venida de nuestro Mashiach. Para las personas nuevas, vamos a ver cómo se celebra esta primera fiesta de otoño, Yom Teruah, la fiesta de las trompetas. Puedes anotar si es que no sabes las fechas o quieres confirmarlas. Lo voy a leer despacito para que lo vayas anotando. Primera fiesta, Yom Teruah, es la fiesta de las trompetas. Noche del miércoles a noche del jueves, del 2 al 3 de octubre, y no se trabaja el día 3 de octubre, es día de reposo. Si se puede cocinar algo práctico, es un Shabbat alto, pero no es como el Shabbat semanal. Bueno, la segunda es la convocación, sagrada convocación, Yom Kippur, o día del perdón, o día de expiación. Es del 11 al 12 de octubre de este año. Sería la noche del viernes a la noche del sábado. Aquí sí viene un Shabbat semanal y a la vez es un Shabbat alto porque es la Sagrada Convocación o Santa Convocación. Es día de ayuno de 24 horas. Decimos 25 por si nos equivocamos por unos minutos. Tenemos que estar alerta que tengamos más tiempo de ayuno a tener menos tiempo de las 24 horas, aunque sea por unos minutos. Tenemos que ser muy sabios. Luego es la fiesta de los tabernáculos, la fiesta de Sukkot en hebreo, o bien la fiesta de las cabañas, que el primer día de Sukkot es del 16 al 17 de octubre y es día de reposo, no se trabaja el 17 de octubre. Así que la noche del miércoles a la noche del jueves 16 al 17 de octubre. Es el primer día de Sukkot, no se trabaja. Y el último día de Sukkot, porque son 8 días continuos de fiesta, de la fiesta de las cabañas o la fiesta de los tabernáculos, el último día es del 23 al 24 de octubre. Ese día, 24 de octubre, no se trabaja. Es el octavo día de la fiesta de las cabañas, que es la noche del miércoles a la noche del jueves. Amén. Les voy a dictar unas lecturas donde está respaldada esta fiesta solemne, estas convocaciones, santas convocaciones o sagradas convocaciones del Eterno, con este fundamento bíblico. Por favor, anótenlo para que lo lleven a cabo el día 3 de octubre y las fechas que les he mencionado. Ahorita me voy a enfocar solamente en la fiesta de las trompetas de Yom Teruah o Yom Teruah. Libro de Levítico, capítulo 23, versos 23 al 25. Segunda cita. Por favor, denle la secuencia por si me equivoco. No lo tengo anotado. Números, capítulo 29, verso 1. Ya vimos en la introducción de la serie de Yom Teruah de este año que
significa al son de los shofares. Se van a tocar los shofares. Bueno, Nehemías capítulo 8, lo pueden leer completo, hace referencia a esta fiesta solemne. Todo el día, dice la escritura, se pasó el pueblo del Eterno leyendo y explicando la Torá. Eso se hace en Yom Teruah. También anoten Salmo 81, capítulo 81, verso 3 y 4, donde confirma que se toque el shofar. Así que como parte de Israel, por medio de Yeshua HaMashiach, hemos sido injertados a la raíz del olivo y participamos en esta importantísima celebración, que es un estatuto perpetuo de nuestro Padre, Adonai, nuestro Dios, que le dio a Abraham, a Isaac y a Jacob. Muy bien. Hemos visto anteriormente que el día 1 del séptimo mes comienza el año que corre, de acuerdo a los estudiosos de las Escrituras, a partir de la creación. ¿Sí? Esa es la razón por las que las celebraciones de Shemitah y Jubileo se hacen el séptimo mes y no en el primero. Este comienzo de año también se llama Rosh Hashanah, Año Nuevo. Y en los calendarios que tiene Israel, que son 4, lo consideran Nuevo Año Civil, judío, y coincide exactamente con Yom Teruah. La Mishnah describe 4 años nuevos. El primero es el mes de Aviv, el mes de Nisan, que es bíblico, que este nuevo año es para marcar los reinados de los reyes y contar las festividades bíblicas. El segundo año nuevo que se celebra en Israel es el primero del mes de Elul. Este es el nuevo año para calcular el diezmo del ganado. El tercer año nuevo es el que estamos ahorita, para Yom Teruah. Es el primero del mes de Tisri. Es el año nuevo para calcular los años, para calcular también los años sabáticos, para calcular los años del jubileo y para plantar árboles y verduras. Y el cuarto año nuevo es el primero del mes de Shevat, que es el año nuevo para plantar árboles. Por lo general es en el mes de enero. Y Yom Teruah, durante la época del Santo Templo, comenzaba incluso antes de la aparición del Día Santo, porque esto implicaba la santificación de Rosh Hodesh, de la luna nueva. Y Yom Teruah se produce en el primer día del mes de Tisrei. Por lo tanto, no se podía comenzar hasta que se hubiera establecido la aparición de la luna nueva. El mandamiento de declarar la luna nueva y establecer su aparición para todos los hijos de Israel fue el primer mandamiento recibido por los hijos de Israel, incluso antes de que salieran de su esclavitud de Egipto. Éxodo 12:2. Así que este mes marcará para ustedes el principio de los meses. Será el primero de los meses del año para ustedes. Puede parecer que el Eterno, nuestro Padre, el Rey del Universo, llamaría a su pueblo a determinar, por decirlo así, en qué día Él mismo creó el universo. Por esto es, de hecho,
lo que el Eterno en su amor hizo por su pueblo. Confió a los hijos de Israel como, entre comillas, socios en el mantenimiento y en el perfeccionamiento de su creación. Así que en la luna nueva tenía que haber 2 testigos que hubiesen visto la aparición de la luna nueva. 2 testigos se requieren para testificar ante el Gran Sanedrín, que se reunía en el templo, en el área de la cámara de piedra tallada que se encontraba en la pared norte del patio interior del templo. Una información general. Así que para celebrar esta fiesta solemne, lo primero que hay que hacer es una tevilá, una purificación en un río, en una, pues dice, agua que está corriendo, ¿verdad? Como un arroyo, como el mar. Pues el lago no, prácticamente está estancado. Pero si no tenemos a dónde ir, bueno, se hace en la regadera, porque el agua debe estar en movimiento. Si fuera una tina de baño, pues está estancada. Así que se recomienda agua que tenga movimiento. Sí, entonces debemos hacer una separación entre los demás días, así como en Shabbat, que lo apartamos porque es un día para el Eterno. Es un tiempo también de reconciliación con el Eterno, de preparación para la Santa Convocación del Día del Perdón. Bueno, entonces dentro del hogar, desde antes de que entre el día, por decir mañana, antes del atardecer, de la puesta de sol, se ponen alabanzas o se cantan alabanzas, se adora al Eterno, se le dan gracias a Él porque es una fiesta solemne de gozo, así como cuando vino el Mesías por primera vez y entró a Jerusalén y todos gritaban de júbilo y ponían sus mantos y las palmeras en el suelo para que Él pasara. Bueno, así debemos nosotros gozarnos y gozarnos por su Torah, ¿sí? Orando de una manera sincera y espontánea, con un corazón humilde, sencillo y transparente. Este es un día como un Shabbat, pero es un Shabbat alto. Si no sabes cómo hacerlo, aquí en el canal está la celebración del Shabbat o inicio del Shabbat. Y es lo mismo. Puedes poner panes o hacer el pan de Shabbat, el jugo de uva, la luz, las velas, un recipiente para enjuagarte las manos, sal para rociar el pan, cubrirlo porque eso significa un pacto, el que hizo el Eterno con su pueblo, pacto de sal. También, ¿qué se me pasa? Pues creo que es todo, ¿verdad? Pero ahí está el orden para celebrarlo. Las velas o luces, los panes, voy a repetir, el jugo de uva, el agua para las manos y la sal. Bien, se puede leer el Salmo 98. Se dice el Shema Israel, escucha Israel, que está en Devarim, capítulo 6 del 4 al 9, Deuteronomio 6 del 4 al 9. ¿Sí? Y también se hacen promesas al Eterno, como la que está escrita en Deuteronomio 26, del 16 al 19. Cuando llenamos nuestra copa de jugo de uva, levantamos la copa y repetimos lo que dice Salmo 116:13. Es un momento muy solemne, es una fiesta grande y santa y tenemos que especificar cada punto de lo cual estamos agradecidos al Eterno
nuestro Padre Rey del Universo, y a nuestro Salvador Yeshua HaMashiach, ¿sí? Al hacer esto, declaramos abierta la celebración de Yom Teruah. Les voy a dar unos textos de acciones de gracias, como el Salmo 16:5, Salmo 80:18, Salmo 105:1, Salmo 116:17. Luego, cuando llegue el partimiento del pan, muy parecido, igual que lo que hacemos en el Shabbat, adoramos al Eterno, le damos gracias por darnos el fruto de la tierra que nos alimenta y nos sustenta, que nunca nos ha dejado sin alimento. Bendito es usted, Adonai, por darnos el fruto de la tierra. A su palabra todo fue hecho. Después se procede a cenar, ¿sí? Si estás solo, prepárate una cena especial, sola. Si estás acompañado, de igual manera, ¿de acuerdo? ¿Sí? La cena especial, que se diferencia un poquito a las demás comidas de la semana con lo que el Eterno nos ha provisto. Solamente que los alimentos deben ser puros. Después, al final de la cena, leemos el texto de Deuteronomio 8:10. 8:10 de Deuteronomio. Y luego puedes decirle al Eterno todas las bendiciones y las peticiones para que este año seas muy bendecido, tú y tu familia. Si se te dificulta cómo agradecer por cómo nos proporciona el Eterno el sustento, aquí en el canal hay otro video que se llama Birkat, con B grande. Birkat Hamazon. Se los voy a deletrear. B-I-R-K-A-T. Birkat. Espacio H-A-M-A-Z-O-N. Amazon. Birkat Amazon. ¿O de acuerdo? Aquí está en el canal, nada más ponle ahí lo que buscas, Leticia Herrera, oraciones de alto nivel, y le pones Birkat Amazon, ¿sí? Igual en la otra oración que les dije, inicio del Shabbat, o bien oración para iniciar el Shabbat. Si estamos acompañados, nos bendecimos, o si estamos solos, le pedimos al Eterno que nuestro nombre sea inscrito en el libro de la vida y que tengamos un buen año. Después de la cena, se puede ver o escuchar en YouTube, en esta plataforma, toques del shofar, y también hay que leer Tesalonicenses. Y como estamos esperando al Mesías en una fiesta como esta, vamos a decir la lectura de Primera de Tesalonicenses, capítulo 4, verso 16, donde dice que el mismo, nuestro Mesías Yeshua, él mismo, volverá con voz de mando y con trompeta de shofar. Así es, trompeta de Dios. Todo este mes hemos estado escuchando el shofar. Todavía nos faltan 10 días para llegar a la Santa Convocatoria del Día del Perdón. Esos últimos 10 días son cruciales, llamados los 10 días terribles. Quiere decir que se acerca el día del juicio y que nuestros nombres sean inscritos en el libro de la vida. Y es cuando más reforzamos nuestras oraciones de arrepentimiento después de Yom Teruah. Continuamos con los 10 últimos días antes de Yom Kippur. Así que mañana, en esta fiesta de Yom Teruah, y no vamos a hacer la excepción, vamos a seguir poniendo el shofar y vamos a darle gracias al Eterno por la liberación que está llegando a nosotros, orando, danzando al sonido del shofar.
Anotemos la siguiente cita de Deuteronomio 23:25, que vamos a decir con mucho gozo. Quiso Adonai nuestro Elohim escuchar a Balaam, y el Eterno nuestro Elohim nos convirtió la maldición en bendición, porque Adonai nuestro Elohim nos ama. De acuerdo a Deuteronomio 23:25, y se hace una oración sobre ese texto y se le da gracias al Eterno. Toda esta celebración y durante el día, las 24 horas del día, se trata también de descansar, ya que la fiesta de Yom Teruah es un Shabbat alto. Esto quiere decir que es un día de descanso muy importante. En Levítico 23, 24 y 25 dice: habla a los hijos de Israel y diles: en el mes séptimo, el primero del mes, tendréis día de reposo, una conmemoración al son de trompetas, shofares y una apartada convocación. Ningún trabajo de siervos haréis, y ofreceréis ofrenda encendida al Eterno. Es muy importante también invitar a los hijos o a los familiares para que participen en esta celebración. Ellos sí lo pueden hacer, y también para que reciban bendición del Eterno. Y como el mundo fue creado en el mes séptimo, mes de jubileo, el séptimo mes, de acuerdo a Levíticos 25, también sabemos que el séptimo mes, que es el 7, y el 7 significa perfección. Como es año nuevo civil y año de la celebración de la creación del mundo, se puede festejar también poniendo manzanas y un recipiente con miel para durante el día estemos comiendo esta dulzura, ya que esto representa nuestra esperanza en el regreso del Mesías, nuestro Mesías Yeshua. También puedes agregar a tus comidas postres, los puedes preparar, porque es tiempo de mucha alegría y de mucha esperanza, de mucho gozo, porque esperamos a nuestro Mesías. Así que nos felicitamos, decimos Shana Tová, feliz año nuevo, Shana Tová. Feliz año nuevo a todos los hijos del Eterno. Que esta celebración de Yom Teruah traiga bendiciones sobre cada uno de nosotros, los que buscamos obedecer los mandamientos del Eterno. También debemos orar por Israel, como dice el Salmo 122, oremos por la paz de Jerusalén y sean prosperados todos los que le amamos. Así que debemos prepararnos para que nuestros nombres sean dignos de ser recordados y confirmados en el libro de la vida. Que el Eterno nos bendiga y nos guarde en este tiempo y cada día de nuestras vidas. Feliz Yom Teruah, Chag Sameach Yom Teruah y Shana Tová. Feliz año nuevo. Adonai nos bendiga y nos guarde. Adonai haga resplandecer su rostro sobre nosotros. Tenga de nosotros rahamim, misericordia y compasión, benevolencia, y nos dé de su shalom. Amén y amén. Cualquier pregunta puedes anotarlo en los comentarios y trataré de contestarles a todos. Bendecido día y bendecido día de preparación para esta gran celebración. Viene nuestro Mashiach Yeshua. Aleluya. Shalom, shalom. Hasta la próxima.